Let's give Jesus a big applause. Ban duna Jesus Yes. un gran aplauso. Are we ready to start? Nos ta kla pa kuminsá. Are we ready to worship? Boso ta kla pa adorá. Are we ready to celebrate? Nos ta kla pa selebrá. I hope so. Mi ta spera ku si. I greet those online. Mi ta saludá esnan I online. thank God for your Nos lives. yama Dios danki pa boso I want bida. to ask you to share our live streaming. Mi ke pidi boso kompartí e live stream. And I want to thank God for those that are here present. Ke yama Dios danki pa esnan ku ta And I want to presente. invite you to participate in worship. I mi ke invitá boso pa partisipá Don't den be a adorashon. spectator, No but be a sea- participant. No sea espektador, pero sea un partisipadó. Amen. Are you ready? Boso ta kla? God is good. Dios ta bon. Let's celebrate with a prayer. Ban selebrá ku orashon. Father, we thank you this morning. Tata, nos yama bo danki And we mainta. present before you all our anxieties Nos ta presentá bo dilanti tur nos in exchange ansiedat. for your peace Den interkambio pa bo that pas, pa bo surpasses pas. all Ku ta understanding. sobrepasá tur entendimentu. Lord, you know it all and you see it all. Señor, bo sa tur kos i bo ta mira There is tur kos. nothing in man No tin nada den that we hende can hide from you. ku nos por skonde for di bo. Even before we do our first inclination, you have seen it already. Asta promé ku nos hasi nos promé inklinashon, bo a mir'é kaba. So all of that we presented before you today, Ke men tur esei nos a presentá bo dilanti awe mainta. asking you to anoint it, Puntrando bo pa ungié, to bless it pa bendishon'é. in our will and our doing. Den nos ganas i nos hasir. Bless it, Lord, in the name of Jesus. Bendishon'é, Señor, den e nòmber di This Jesus. is our decision this morning Esaki ta nos desishon. that we can worship you Ku nos por adorá bo. even before our first inclination Asta promé ku nos promé and that you inklinashon. can take over I ku abo por tuma over. even in the depths of that area Asta den profundidat di e área. so we can worship you Pa nos por adorá bo. in spirit Den spiritu. and in truth. I den bèrdat. We want our worship to you to be complete, Nos ke pa nos adorashon na bo ta kompleto. not lacking anything, No Lord. faltando nada. Giving you the honor and the glory, Dunando bo honra i gloria. positioning you, Father, Posishonando bo, at the Señor. place that Na e lugá ku you belong. abo ta pertenesé. You are worthy, Bo ta digno. and we magnify you I nos ta magnifiká with our lives. ku nos bida. In Jesus' Den name. nòmber di Jesus. Lord, where we failed you, forgive us, Lord. Tata, kaminda nos a faya bo Wash us pordoná nos, clean with Señor. your blood Laba nos limpi ku bo and sanger. position us again, I posishoná nos un biaha mas. Father, to do your will, Tata, pa hasi bo your boluntat. good and perfect Bo will, bon i perfekto and your boluntat. will that is I pleasing. bo boluntat ku ta Father, bless agradabel. your people this morning. Tata, bendishoná bo pueblo Cover them mainta. under your blood Kubri nan bou bo and sanger. speak to their hearts again this morning Papia na nan kurason un biaha mas. by your word, Lord. Por medio di bo And let palabra. no one go home the same way they came. I laga niun hende bai kas mes manera ku nan a bin. Father, by your anointing, Tata, dor di bo unshon. destroy every form of limitation Kibra tur forma di limitashon. that the enemy has used to keep us down. Ku enemigu a usa pa tene nos abou. But this morning we trust in you. I awe mainta nos ta konfia den We bo. fix our eyes on you. Nos ta fiha nos bista riba bo. We maintain a life that is focused on you Pa mantené un bida ku ta enfoká riba bo. so we can advance, Lord, Pa nos por avansá, and get to Señor. that place I yega na e that you lugá have predestined for us. ku bo a predestiná In the pa nos. name of Den Jesus. nòmber di Jesus. We thank you that nothing formed against us shall prosper, Nos ta yama bo danki ku nada formá kontra nos lo prosperá. but that which you have predestined for us as your will, Pero es lokual bo a predestiná pa nos komo you bo are boluntat. faithful to take us to that place. Bo ta fiel pa hiba nos In the lugá name ei. of Jesus. Den nòmber di Jesus. I declare healing this morning. Ta deklará sanashon. Deliverance this morning. Liberashon. And Lord, I Señor, salvation salvashon. with fear and with Ku trembling. temor i ku temblamentu. Thank you, Lord, again for your presence. Danki un biaha mas pa bo presensia. Manifest your glory in this house. Manifestá bo gloria den e kas. And let no one, I laga niun hende. Father, just be a spectator. Ta un espektadó. But let your spirit move their hearts Pero laga bo spiritu and move let them be kurason. participant, I Lord. laga nan ta partisipadó. Father, your people Tata bo pueblo are special. ta spesial. They are a peculiar people, Ta un pueblo pekuliar. a holy nation Un nashon santu. with praises on their lips, Ku alabansa riba nan lepnan. praising you alone. Alabando solamente In the abo. name of Den Jesus. nòmber di Jesus. Release your presence this morning. Lòs bo presensia. And let everyone be touched, Lord. Laga tur hende wòrdu toká. Even those that are online. Asta esnan ku ta online. Let their lives be touched. Laga nan bidanan wòrdu toká. In the name of Den e Jesus. nòmber di Jesus. Father, let our worship produce an aroma Tata, laga nos adorashon produsí un fragansia that is pleasing unto you, ku ta agradá bo, that opens the ku heavens, ta habri shelonan and your favor can come down. i pa bo fabor por bin abou. Your fire can come Pa down. bo kandela bin abou. Your glory can come Pa bo down. gloria bin abou. Your power can come Pa bo down. poder bin abou. Life and abundance can come down. Bida i bida na abundansia In bin the abou. name of Den e Jesus. nòmber di Jesus. Thank you, Lord, for everything. Danki, Señor, pa tur kos. You are a good father. Bo ta un bon tata. And every good gift, I tur bon regalo. that is exactly what you have for Ta us. eksaktamente loke bo tin pa nos. Thank you, Lord. Danki, Señor. In the name of Den e Jesus. nòmber di Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Alabá Señor. Bon dia, rumannan presioso. Good morning, brethren. Skritura pa awe mainta ta saká di buki di Salmo number 48. The scripture from this morning comes from Psalm 148. E bunitesa di gloria di Sion. The beauty of the glory of the Lord. Señor ta grandi i digno di ser alabá na gran manera. Den stat di nos Dios, su seru santu. Bunita pa motibu di su altura. E goso di henter mundu. Ta seru Sion, leu aya den nort. E stat di gran rei. Dios, den su palasionan, a hasi su mes konosí komo un refugio. Pasobra, mira, e reinan a reuní, tur huntu, nan a pasa bai. Nan a mir'é, nan a keda asombrá, nan a haña un sustu, tur turdí, nan a hui bai. Temblamentu a poderá di nan ayanan. Doló, manera di un muhé ora tabata di parto. Ku bientu di pariba, bo ta kibra barkunan di Tarsis. Manera nos a tende, asina nos a mira. Den stat di e Señor di ehérsitonan, den stat di nos Dios, Dios lo establesé esaki pa semper. Nos a kòrda riba bo miserikòrdia, o Dios, meimei di bo tèmpel. Manera bo nòmber, o Dios, asina bo alabansa te te na e finnan di tera. Bo man drechi ta yen di hustisia. Laga seru di Sion ta kontentu. Laga e yu muhénan di Huda regosihá pa motibu di bo huisionan. Kana rònt di Sion i pasa rònt di dje. Konta su torennan i konsiderá su murayanan di defensa. Pasa dor di su palasionan pa bo por konta esaki na e próksimo generashon. Pasobra e Dios aki ta nos Dios, pa semper i semper. E lo guia nos te na morto. Aleluya! Aleluya. E lo goberná te na morto. He will reign unto death. Ken ta kla pa alabá Dios eterno, Who is ready mainta. to praise the eternal God this morning? Ban para riba nos pianan. Let's stand on our feet. I dun'é adorashon ku e meresé. Amèn. The worship he deserves. Amen. Todo gobierno de la creación se postrará solo ante el gran yo soy. Solo hay un Dios que reinará por siempre. Suyo es el reino que no acabará. Oh, pertenesé na ehérsito di Señor awe How many mainta? of you belong to the army of God this morning? Nos ke marcha bai We march forward pa enkontrá ku nos Señor, amèn? to encounter our Lord Den amen, eternidat. in eternity. Amen. Ken ke marcha na su enkuentro awe mainta? Who wants to march into his encounter this morning? One, two. Cuando los santos marchen ya con su corona en vez de cruz, Señor, yo quiero ir con ellos para encontrar a mi Jesús fuerte. Cuando los santos marchen ya con su corona en vez de cruz. Oh Dios, yo quiero ir con ellos para encontrar a mi Jesús. Él es amor, Él es amor eterno, es esperanza y salvación eterna. Nuestra canción se escuchará por siempre y adoraremos solo al Rey eterno. Él es amor, es amor eterno, es esperanza y salvación eterna. Nuestra canción se escuchará por siempre y adoraremos solo al Rey eterno. Nos lo alab'é eternamente, aleluya. We will worship him eternally Paso e ta un Dios, di awe, mañan i semper. because he's the God of yesterday, today, and forevermore. Y adoraremos solo al Rey eterno. Gloria. Aleluya. Nos ta adorando un Dios ku ta eterno. We worship a Lord who is Nos ta eternal. adorando un Dios ku ta eterno. We worship Aleluya. a God who is eternal. Laga nos kurason habri obviamente pa Dios eterno drenta den nos kas. Let our hearts open this morning for the eternal God to enter into our house. Señor, bo ta bon biní. Lord, you are welcome. Drenta i tuma lugá. Enter and take your place. Abo ku ta Rei di reinan i Señor di señornan. You who are the King of kings and Lord of lords. Señor di You Señornan. are the Lord of Lords. Abo ta e Rei. You are the Abo King. ta e Rei. You are the Abo King. ta e Rei di nos bida. You are the King of Abo our ta e Rei di lives. iglesia You are aki. the King of this Abo ta e church. Rei di e nashon You are aki. the King of this Abo ta nation. halsá. You are high and lifted Santu up. halsá elevá. Holy and Riba lifted tur up. reinonan di e mundu aki. Above all kingdoms of this earth. Awe mainta. This morning, Bo yunan. your Bo children, remanente. your remnant, Ta rekonosé ku abo ta e Rei di reinan, e Señor di señornan, di e Acknowledges isla aki, that you di are e King of kas kings aki. and Lord of Di Lords of nos this bida. island, of our nation and our lives. Bo ta perfekto, You are perfect. bo ta inigualabel, You are incomparable. uncomparable. No tin manera bo, Señor. There's none like you, Lord. No tin manera bo, Señor. There's none like you, Lord. Bo por dun'é gloria awe mainta. Can you give him glory this morning? Awe mainta bo no a bin. This morning you didn't come Pa esun ku tin band'i bo. for the one sitting next to you. Gloria na Dios pa esun band'i bo. Glory to God for the one next to you Pasobra e ta bo ruman. because he's your brother, sister. El a bin huntu ku bo awe mainta. He came together with you this morning. Pa den komunion. For that in communion Nos halsa e Rei di Reinan. we lift up the King of I Kings duna e e gloria. and give him the Duna glory e e honra. and give him the honor. E no ta buskando un kantika. He's not seeking for a song. E no ta buskando un talento. He's not seeking for a talent. E ta buskando un kurason. He's looking for a heart Ku ta lag'é drenta den dje. that allows him to enter in I laga e ta e rei. and allow him to be the king. Oh, perfekto, inigualabel Dios, bo amor ineksplikabel, bo reino inkomparabel, asombroso i koroná bo ta, den bo trono di viktoria, bistí bo ta den gloria. Pa siglonan i siglo, bo reino lo ta establesí. Digno di gloria i digno di honor, digno di tur adorashon. Bo ta rei, bo ta rei, bo ta rei. Bo ta rei di sintonia bementa, bo ta rei den nos bida, bo ta rei. Dame su so perfekto, oh perfekto, inigualabel Dios, bo amor ineksplikabel, bo reino inkomparabel, asombroso. Asombroso bo ta, trono di viktoria, bistí bo ta den gloria. Pa siglonan i siglo, bo alabansa, Está ku perfumando adorashon, trono. ku bo bida. Risibí alabansa. Nos ta perfumando Abo ta e trono. adorashon. Nos ta perfumando bo trono. E no ta loke bo ta Nos ta hasi. perfumando bo E ta ken trono. bo ta. Risibí alabansa. Nos. Nos ta perfumando bo trono. Nos ta perfumando bo trono. Nos ta perfumando bo trono. Risibí alabansa. Nos ta perfumando bo trono. Nos ta perfumando bo trono. Señor, ku nos bida, ku nos adorashon, ku nos tur kos. Risibí, Señor, nos ta Está perfumando bo perfumando trono. e trono di bo grasia, e trono di bo miserikòrdia. Está perfumando bo trono. Risibí alabansa. Risibí, Señor, risibí, Señor, tur alabansa, tur gloria, tur honra. E ta di bo so, Señor. E ta pa bo so, Señor. Nos a bini aki. Pa bo, Señor. Pa bo, Señor. Pa siglo, siglo, por el todo te establecí. Digno de gloria, digno de honor, digno de tu adoración. Pa siglo, Pa siglo, siglo, por el todo te establecí. Digno de gloria y digno de honor, digno de tu adoración. Bo ta Rei, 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 bo ta Rei. Deklará, bo ta Rei. Bo ta Rei, Señor. Bo ta Rei, bo ta Rei. Sinti bo liber, kaminda ku bo ta. Feel free wherever you are. Bo ta dilanti di Rei. You are before the King. So segun ku Spiritu Santu duna bo, As the Holy Spirit gives you, hasié. do it. Entron'é. Enthrone Him. Abo so ta Rei, Señor. Only you are King, Lord. Abo so ta Rei. Only you are King. No opstante sirkunstansia, No matter the circumstance, no opstante ku nos wowonan ta mira, no matter what our eyes see, bo ta sigui ta Rei. you continue to be King. Tempu ku Jesus a drenta Jerusalèm. When Jesus entered Jerusalem, Net un siman promé ku su morto na krus. just one week before his death on the cross, Hendenan a hasi tantu kos. the people did so many things. A kòrta rama pone abou. They cut the palms and they placed them down. Nan mantel pone abou. They placed their mantles on the floor Pa e Rei di Reinan drenta, riba buriku. for the King of Kings to enter on a donkey. Anto nan ta bisa Hosana na e Yu di David. And they said, Hosanna to the Son of David. Bendishoná esun ku ta bini den nòmber di Señor. Blessed is the one who comes in the name of the Lord. Hosana den altura. Hosanna in the highest. Awe mainta. This morning, Señor ke un poko mas di loke e hendenan a bisa e dia ei. the Lord wants a little bit more than what those people said in those days. Paso Señor a bisa hendenan aki ta alabá mi ku nan lepnan pero nan kurason ta leu fo'i mi. Because the Lord said, These people worship me with their lips, but their heart is far from me. Unda nos kurason ta awe mainta. Where is our heart this morning? Nos por yama Hosana, Can we call Hosanna? Señor salba nos. Lord, save us. Hosana den altura. Hosanna in the highest. Bendishoná esun ku ta bin den nòmber di Señor. Blessed is the one who comes in the name of the Lord, Pero ku e kurason korekto. but with the right heart. Awe mainta. This morning, vosnan. Let us lift up our voices I just bisa Hosanna. And just say, "Hosanna." Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna. Asina semper, Jesus above all Hosanna unto you, Jesus. In You that are seated in the highest places. Let our King Let our King be lifted up. Hosanna. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna. Hosanna to you, Jesus. Hosanna, Hosanna to the King. Hosanna to the Son of David. Hosanna to Blessed be the one that comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Hosanna We den sing altura. today. Nos ta kanta awe. Hosanna. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Als'é, als'é awe mainta. Lift him up this morning. In the highest, let our King be lifted up. Hosanna. Be lifted up in everything we do, Lord. Sea alsá den Be tur lifted kual up in our Señor. lives. Sea alsá den nos Be bida. lifted up in our thinking. Sea alsá den nos Be pensamentu. lifted up in our motives. Sea alsá den nos motivonan. Be magnified in everything, Sea Lord. magnifiká den tur kos, Señor. In Jesus' name. Den nòmber di Jesus. Be lifted up in Aruba. Sea alsá den Aruba. We magnify you. Nos ta magnifiká bo. We center you in our heart, in our Nos ta lives. sentra bo den nos bida. And we center you in this I church. nos ta sentra bo den e iglesia aki. Yes, Lord. Si, Señor. Not king for just one day. No rei djis pa un dia. Not king for our separate agenda, No rei pa nos propio agenda. but an eternal king. Pero un rei eterno. A king that takes over our lives Un rei ku ta tuma over And nos leads bida us. I ta guia nos. to all the things of the kingdom. Na tur kosnan di reino. Help us, Lord, Yuda nos, Señor. to live a life that is submitted before you Pa biba un bida sometí na bo. so you can be glorified, Pa abo por wòrdu so you glorifiká. can be lifted up high, Pa abo por wòrdu alsá haltu. and that we can continually focus our eyes on you. I pa kontinuamente nos por enfoká nos bista riba bo. Yes, Lord, Si, Señor. be magnified Sea Be magnifiká. glorified. Sea glorifiká. in and through our lives. Den i atraves di nos bidanan. Let us be truly the salt Laga nos ta berdaderamente and the light of this world. I e lus di e mundu. Let us be that building on top Laga nos ta esun ku ta that is konstruí. lit up, Ku ta ku tin lus. showing the way Mustrando e kaminda. when people cannot find their way. Ora ku hende no por haña e kaminda. Yes, Lord, you call us even light, Si, Señor, asta Bo ta yama nos light lus. in the darkness. Lus den skuridat. Father, Oh Señor, use us, Lord. usa nos. Bless us, Lord, Bendishoná nos. while we lift you up. Mientras nos While we elevá bo, magnify Señor, you. I magnifiká bo. Hosanna. Hosanna. In the highest, let our King be lifted up. Hosanna. Church, let me hear you. Hosanna. Iglesia, laga mi skucha boso. Highest, let our King Let's give him the best applause that we can give him. Ban dun'é mihó aplouso ku nos por dun'é. Hallelujah. Aleluya. Praise the Lord this Alabá morning. Señor awe mainta. Hallelujah. Aleluya. God bless everyone. Dios bendishoná tur hende. And I want to ask you to go to somebody and greet them. I mi ke pidi bo pa bo bai serka otro persona i saludá. Amen. Let them see the lifted up Jesus in you. Laga nan mira e Jesus Hallelujah. elevá den bo. Praise the Lord. Alabá Señor. Be welcome, be welcome. Sea bon biní, sea bon biní. I heard somewhere that Sister Rachel is celebrating a birthday. Sister Skucha Rachel, happy un kaminda. birthday to you. Ku ruman Rachel ta selebrando su kumpleaños awe. Happy birthday to you. Ruman Happy Rachel. birthday to you. If you're here for the first time, be welcome. Si bo ta akinan pa promé biaha, sea bon biní. Even online, if you're here for the first time, be welcome. Hasta abo ku ta online, si bo ta ei pa promé biaha, sea bon Greetings in the biní. name of Jesus. Saludos den e nòmber di Jesus. Aleluya. Aleluya. God is good Dios ta bon. all the time. Semper e ta bon. Eso. Praise the Lord. Alabá Señor. Si usted necesita traducción en español y no entiende el inglés ni el papiamento, tenemos aparatos de traducción. Simplemente tiene que levantar su mano y un ujier le va a ayudar con esos aparatos, ¿ok? Gracias. Gloria a Dios. Laga nos kuminsá hasiendo orashon pa esnan di aprel. Ban kuminsá na hasi orashon pa esnan ku ta hasi aña na aprel. Ken ta hasi aña na aprel? Hensley? Who makes birthday in April? Hensley? All right, just stand. Djis lanta para. And of course, Sister Rachel. Klaro, si ruman Rachel. Let's pray for them. Stretch our Ban hasi arms over orashon to pa them. nan. Stretch bo man na nan. Gloria a Dios. Gloria ta Dios. Really? Glory to God. Awe of. Sharon. Sharon ta patras. Okay. Ah, mi ta djis wak ken tin ku treat, that's all. Nah. I'm just checking out who's going to treat today. God is good. Dios ta bon. Let's pray for our brothers and sisters. Ban hasi orashon pa nos rumannan. Lord, we thank you Señor, nos yama bo danki. for the gift of being alive. Pa e, e regalo pa tin bida. We are here because it was your Nos purpose. ta akinan paso e ta bo propósito. And today we celebrate those who are celebrating their birthdays. I awe nos ta selebrá esnan ku ta In the selebrá month nan of hasimento di April, aña Lord. Den e luna di aprel. We ask you to bless them richly. Nos ta pidi bo bendishoná nan We thank you and we rikamente. celebrate their lives Nos yama bo danki, nos ta selebrá and the nan bida. purpose of their I e lives. propósito pa nan bida. Lord, we hold to that verse Señor, nos ta wanta na e in one versíkulo. accord with our brothers and sisters Den un akuerdo ku nos rumannan. that you who started the good work in them, Ku abo ku a kuminsá a you bon will obra den nan. complete it in Jesus' mighty Bo name. lo komplet'é den e nòmber di And Jesus. nothing formed against them in hell shall prosper. I nada formá kontra nan den fièrnu lo prosperá. We bless them, Lord, Nos ta bendishoná nan, and we Señor. thank you, Father, I nos yama bo danki, Señor. that the work will continue. Ku e obra lo In kontinuá. Jesus' mighty name. Den e presioso nòmber di Amen. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Alabá Señor. Friday night, we had a wonderful evening of games. Djabièrnè anochi nos tabatin un anochi asombroso di weganan. I believe we have a little video to show you. Mi ta kere nos tin un video chikitu pa mustra boso. Just a small video. Un video chikitu. Okay, the orientation is a little. Okay, if we have challenges with it, let's skip that. But we had a good night Friday night. Those who were here know that, right? Ok, nos tin algun reto ku e sistema, pero nos tabatin un bon momento djabièrnè esnan Also, our kids from Owansa, they went to a sunrise activity on the east side of the island. That was Tambe nos yesterday. muchanan di Oansa a bai na un aktividat na parti este di e isla, esei tabata ayera. Those are the pictures that you see in there. Esei ta imágennan ku bo ta mirando. They went to pray, Nan a bai hasi orashon share the word, i kompartí e palabra. and some fellowship at the kid level. I tin algun komunion den na nivel di mucha. Okay, and also our youth yesterday, Tambe nos hóbennan ayera. we had a very good time with them. Nos tabatin un bon tempu ku nan. Yesterday, they had a little sport, Ayera nan tabatin un un aktividat deportivo. and we had what they call Jeopardy, but Palm Sunday version. Nan tabatin lokual nan ta yama Jeopardy, e Right. vershon di Djadumingu di Palma. All right, so those are the pictures that you see there. Ke men esei ta e imágennan ku bo ta mira einan. So we thank God for each and everything that God permits us to do in this church. Nos ta yama Dios danki pa tur kos ku E ta permití nos hasi den And all of iglesia. this is towards the growth of everyone. I tur esaki ta pa motibu di kresementu di tur hende. Amen? Amen. God is good. Dios ta bon. This Wednesday, as you know, Djaranson binidero, manera boso sa, we are going to seek revival from the Lord. nos ta bai buska avivamentu di Señor. And 7 p.m. is when we enter the house of God and we will come out on the 9th, which is Sunday. Shete or di anochi ta e orario ku nos ta drenta kas di Señor i nos lo sali te djadumingu. So we ask you that the best way to do this is through fasting. No ke men nos ta pidi, e mihó manera pa hasi esaki ta atraves di ayuno. Of course, prayer and all the rest. Klaro, orashon i tur esei mas. But you could start cutting down tomorrow. Pero bo por kuminsá kòrta bo komementu mañan. All right, especially the coffee. Spesialmente e kòfi. So that on Wednesday you can come, enter, through fasting. Pa asina djaranson bo por bin i drenta den e ayuno. You can choose to do it complete or partial. Bo por skohe pa hasié kompleto òf parsialmente. I would suggest you do it complete. Mi ta sugerí pa boso hasié kompleto. So that your stomach don't play games with you. Pa asina bo stoma no hunga wega ku bo. I don't like to do things halfway. Just, you either shut it down completely or halfway. Mi no ta gusta hasi kos mitá mitá, òf kompleto òf nada. Yeah, so we're going to do this for the Lord. Nos ta bai hasi esaki pa Señor. And of course, we are asking Him to reveal Himself through this event. I klaro, nos ta pidiendo E pa revelá Su mes atraves di e evento aki. Friday, which is Good Friday, Djabièrnè ku ta um, Bièrnè Santu, we will have our special service as we do every year. nos ta bai tin nos servisio spesial manera nos tin tur aña. Even though we are here around the clock, we will still have that service. Aunke nos ta akinan henter dia, tòg nos ta bai tin e servisio ei. This starts at 3 p.m. Ku ta bai ta tres or di mèrdia. And it will be combined with the Lord's Supper. I lo ta bai ta kombiná ku e Santa Komunion. And also Sunday, I djadumingu, which is Resurrection Sunday, ku ta dia di resurekshon, keep in, we will only have the morning service. nos ta bai ta solamente tin e servisio di mainta. We will not have the evening service. Nos no ta bai tin servisio di anochi. We tried this in the past, Nos a yega di purba esaki den pasado. and it was pastor, his wife, and almost nobody. I e tabata pastor, su esposa i kasi niun hende mas. Okay, so we decided last year to start doing it only on in the morning, the morning service, sorry. Ke men nos a disidí aña pasá pa solamente kuminsá hasi esaki na e servisio di mainta. Okay, I believe that Pastora spoke to a lot of people about this coming Wednesday. Mi ta kere ku Pastora a papia ku hopi hende tokante djaranson binidero. I did my part like now. Ami a hasi mi parti manera awor aki. And now it is you that need to respond. I awor e ta bon keda na boso pa respondé. You are the one that need to say, I'm going to do this. Abo ta esun ku mester bisa, Mi ta bai hasi esaki. God has a lot in store for us. Dios tin hopi pa nos. God has also spoken to some people already about what is going to happen during those days. Dios a asta papia na algun hende kaba kiko ta bai sosodé durante e dianan ei. So God can have the best of intentions for you. Ke men Dios por tin e mihó intenshonnan pa bo. But you need to do your part. Pero abo tin di hasi bo parti. We need to do our part. Nos tin ku hasi nos parti. So on Wednesday, Ke men djaranson. We hope that, I want to say all of you, but most of you can be here present. Mi ta bisa, mi ta spera ku mas tantu boso tur ta kinan presente. All right? And we've done this in the past. I nos a hasi esaki den pasado. And the result was always a blessing. I e resultado semper tabata un Amen? bendishon. Yes. All right. We also have the women's conference that I announced last week. Tambe nos tin e konferensia di hende muhé ku mi a anunsiá siman pasá. That is on April the 29th. Esei ta aprel 29. It's going to take place at Peniel Church. E ta bai tuma lugá na Iglesia Peniel. There is a cost involved. Tin un kosto envolví. And Pastora will be one of the five speakers. I Pastora ta bai ta un di e sinku oradornan. So you can approach her. Ke men bo por aserk'é. And ask her for the details. I puntr'é p'e detayesnan. Okay, we also have a Vlooienmarkt Cup coming. Tambe nos tin un Vlooienmarkt na kaminda. And I'm going to ask Sister Diana to come up quickly and tell us about the details. I mi ta puntra ruman Diana pa bini rápidamente i konta nos e detayesnan. Bon dia rumannan, Good bendishon. morning, brethren, blessings. Ta asina ku pa dia 27 di aprel, dia It di is Rei. For the 27th, the day of the King's Day, King's Day, Owansa hunto cu Discoveryland Owansa together with Discovery y Land e hubentud and the youth kier haci un fundraising evento want to do a fundraising event, y nos a haci den forma di un vlooienmarkt. And we did it in a form of a vlooienmarkt. E ta bay ta un vlooienmarkt cu abo como persona por bin cu bo cosnan pa bende. It's going to be in a way that you as a person can bring things to sell. Si bo bin cu bo mes un mesa, bo contribucion lo ta 35 florin. If you bring your own table, your contribution will be 35 florins. Pero locual cu bo bende riba bo mesa, ta di bo. But that what you sell on your table is yours. Si bo no tin mesa, aki lo provee un mesa pa bo. If you don't have a table, we can provide you a table. Ora e ta bira 45 florin. But then it becomes 45 florins. Pero locual bo bende riba e mesa ei, ta di bo. But what you sell on the table is yours. Ke men mi sigur tur hende por tin cosnan cu nan bisa basta dia, mi ke haci algo cu e cosnan cu nan ta den bon estado, bin, nos por provee un mesa pa bo, of bo ta bin cu bo mes un mesa y bo ta contribuyendo cu nos y bo ta bende bo cosnan, bo tambe lo sali beneficia. I'm sure that all of you have stuff at home that is in good state, that you say, "I want to get rid of these things." Come and bring them, and you make some money and you contribute to the church. Dus, ora bo bin, abo ta para na e mesa. But when you come, you attend your table. Ok, e dia ei lo ta bay un dia special, tambe tin co'i come, co'i bebe, y tambe nos tambe tin y tambe tin wega tambe pa muchanan. That day is going to be a special day. We're going to have food and drinks and games for the children. E lo bay ta di 9 or pa 2 or. It's going to be 9 or pa from 2. 9 to 2 p.m. Nos sa cu tambe tin hopi cos rond di Aruba, pero pasa aki prome. We know that there are going to be many things around the island, but come here first. Ok, ta. Dus e bar y cushina lo ta bon surti ke men boso tin cu worry cu e parti ei. Y lo bay tin un tent grandi ke men tur hende ta bay para den fresco. There's going to be a lot of, the kitchen is going to be well equipped, and there's going to be a tent so everybody can be in the shadow, in the shade. Bon dia. Nos mester ayudo di bosonan pa bar y cushina, nos mester donacion di tur bosonan por, mi ta para despues. We need all of you, your help to help in the bar and in the kitchen and also to donate. Mi ta para despues di servicio cu tur e lista cu nos mester y bosonan bisa mi kico bosonan por dona. After the service, I will have the list with everything that we need, and you tell me what you can help us with. Nos ta pidi boso encarecidamente pa coopera cu nos, paso tur entrada, ta pa nos cumpra material pa Owansa Juventud, Owansa Infantil y vooral pa nos Discoveryland, unda nos mester krijt, nos mester Lego, nos mester papel pa nan pinta, nos mester con con Play-Doh, hopi cos pa nan pasa un bon tempo mientras nan ta siñando e palabra di Dios. Dios We cu ask boso you to help cooperacion. us out because Danki di all this antemano. is going to help the Owansa, the Discovery Land, and the youth to get their material they need to be stable in the Lord. To play while they learn the Word of God. Danki di antemano. God is good. Dios ta bon. Remember, all right? There will be a lot of things happening, but come here first. Corda, ta bay tin hopi cos rond di isla, pero bin akinan prome. I like that. All right, Comedor is open, Comedor ta habri. And today we have Johnny Cake, Awe nos tin Johnny Cake. And you have the option between loaded fusion chicken Y or bo tin burger. Opcion entre loaded fusion chicken of hamburger. Yes. No, burger, right? Fusion burger. Anyway, my goodness. Aki no ta bon pa ayuno mañan, si, no? No. Dal e ultimo awe. Dal e bon awe. Have the Drenta bo last ayuno one. mañan. Have the last one today. Dialuna, push, te diarazon. Monday, push until Wednesday. Okay. And if there is still room in the stomach, then there is driegedeck also. And cheesecake. Y si ainda tin espacio den stoma, tin cheesecake y driegedeck tambe. Okay? Y quesillo. Y que sí. My God. Okay. Today's the Anyway, last day. It's always the last day, right? Before diet, it's always the last day. Anyway, God is good. Dios ta bon. All right, we are ready to give unto the Lord. Nos ta kla pa duna na Señor. God is good. Dios ta bon. While our brothers and sisters prepare, Mientras nos rumannan ta we will prepará, pray. nos lo ora. Father, we thank you Tata, nos ta yama bo danki. for everything, Lord. Pa tur kos, Señor. Especially this morning while we give. Spesialmente awe mainta mientras nos ta To duna. us, this is worship. Pa nos esaki ta To adorashon. us, this is a, a way to show you obedience. Pa nos esaki ta un manera pa mustra bo To us, this obedensia. means also to be thankful. Pa nos tambe e ke men pa ta gradisido. Everything you have already done. Pa tur lokual bo a hasi kaba. To us, this is an expression of faith also. Pa nos tambe ta un ekspreshon di fe. Because we expect Paso nos ta and spera know i sa. that you will continue to provide. Paso abo lo sigui provee. Father, in the name of Jesus, Tata, den e nomber di bless Jesus. every cheerful giver. Bendiciona tur dunador And let there be alegre. no lack in no house, Y laga no tin falta den niun hogar. and especially this house. Y specialmente e cas aki. As your people come and give, Segun bo pueblo ta bin y bless duna. their giving Bendiciona nan and dunamento. bless what they give. Y bendiciona locual nan ta And duna. multiply it like your word Y says. multiplique Let manera it bo run palabra ta over, bisa. Father. Lag'e basha over. In the name of Den Jesus. e nomber di Jesus. Amen and amen. Aleluya. You may come and give unto Bo the por Lord. bin y duna na Señor. God is good. Amen. Can we do Hosanna again? Just that little chorus. Let's do it together. Yes. Hosanna. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna. One more time. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna. Let me hear your church. Church. Thank you, Jesus. Danki, Jesus. This morning we're going to talk about conversion. Awe mainta, nos ta bai papia di konvershon. And I like the fact that Sister Sandra gave a little bit of the introduction of Palm Sunday. Mi ta contento cu ruman Sandra a duna un tiki di e introduccion di e djadumingo di Palma. Because that gives me the opportunity to flow right into the message. Paso esey ta duna mi e oportunidad pa bay den e mensahe. Let's read um, from Isaiah 45, verse 22. Ban lesa di Isaías 45, versículo 22. And this will be our opening um, verse. Esaki ta nos versículo cu nos ta habri cune. Out of the uh, New King James Version. Isabella, did you program all? You have them all. That's Thank you, good. Lord. That's my girl. Namaste. We found a workaround the system. It's long, it's a lot of work, but they made it happen. Our media Nos a team. haya un sistema pa bai rond y toch trece e versiculonan papiamento. Largo, hopi trabou, pero nan a logr'é. Un aplauso mas fuerte pa nan. Yes. Praise God. Nan a haci nan best y nan a logr'é. Danki Dios. So, let's read it. Look to me and be saved, all you ends of the earth, for I am God and there is no other. Mira na mi i sea salbá, tur e finnan di tera, pasobra ami ta Dios i no tin ningun otro. Father, bless this word this morning. Señor, bendishoná e palabra awe meinta. And let us not go home the same way we came. I no laga nos bai kas di e mesun forma ku nos a And bin. let this be a work of your Holy Spirit. I laga esaki ta un obra di bo Spiritu Santu. Not the work of men. No un obra di hende. Like this verse says. Asina manera e versíkulo aki ta bisa. You are God and there is no other like you. Abo ta Dios i no tin ningun otro manera bo. So let this word of conversion. Dus laga e palabra aki di konvershon. Touch all of us deeply. Toka kada un di nos profundamente. By your Holy Ghost. Por medio di bo Spiritu And let us Santo. go home differently than we came. I laga nos bai kas diferente di loke nos a In the bini. name of Jesus. Den e nòmber di Hesus. Amen and amen. Glory Amen to i God. amen. Gloria na You may Señor. be seated. Bosonan por sinta. Asina e Spiritu di Dios ta bisa awe meinta. Ata, mira, mi ta Señor bo Dios. Señor ta bisa awe meinta. Isaías a mira Señor. E tabata halsá ariba. I e angelnan tabata yora, Santu, santu, santu ta Señor bo Dios di ehérsitonan. Señor ta bisa awe meinta, Na abo ku tin temor di mi nòmber, abo lo hasi kosnan grandi i poderoso. Pero Señor ta bisa awe meinta, Ata mira. Ata mira. Ata mira. Mi a pone mi bida abou pa boso. E ta kumplí. E ta kumplí. E bataya a pasa. Mi ta Señor bo Dios. Mi ta bai ku bo, Señor ta bisa. Bo no ta bo so. Enfoká. Alineá bo mes na mi boluntat. Pasobra, mira, sin mi, bo no por hasi nada. But I urge you today, Pero mi ta urgi bo awe, as my people, komo mi pueblo, I want you to know mi ke pa bo sa I am ku ami ta your God. bo Dios. And besides me, I despues di mi, banda di there mi, is no no other. tin niun otro Dios. Lord is saying this morning Señor ta bisa awe mainta, unto you, my children, na boso mi yunan, rise up, lanta riba, rise up, lanta riba, look unto Jesus, wak na Jesus, who is the author ken ta e outor and the finisher i e kumplidó of your faith. di bo fe. I am your Lord your God. Mi ta Señor bo Dios. And I am with you, I mi ta ku bo. sons and daughters. Yu hòmber i yu Be muhernan. not afraid, No tene miedu, for I am the Lord thy God. paso ami ta Señor bo I'm going Dios. to lead you Lo mi guia bo and direct you i dirigí bo into all truth. den tur bèrdat. Rest in me. Deskansá den mi. Abide in me. Ta den mi. And I will Habitá lead you. den mi i ami lo guia I bo. will lead you. Ami lo guia bo. Be not afraid. I no tene miedu. In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Rumannan, bon dia. Dios bendishoná boso. Good morning, every one of you. God bless you. Na e momento ku mi a bin para akinanan i mi tabata den e kantika di Hosana. The moment I came here standing and I was doing the song Hosanna. Señor a laga mi sinti su kurason. The Lord allowed me to feel his heart. I su kurason ta hopi preokupá. And his heart is um, Worried. burdened. Burdened pa su pueblo. For his people. I el a bisa mi. And he said to me, Bisa mi pueblo. Tell my people. Mi binida ta pronto. My coming is quickly. No buta nada promé ku mi. Not, don't put anything before me. Alineá boso mes. Align yourselves. Prepará boso mes. Prepare yourselves. Paso mi binida ta pronto. Because my coming is quickly. I e tabata un urge, un, un urgi, e, e tabata algo manera urgente, manera algo ku su kurason tabata ègt, um, komo ta bisa? It felt like an urge coming from the Lord. Sí, paso, pasobra ku e ta mira kuantu di nos ainda mester prepará nos mes Because pa he su binida. sees all of our hearts and he knows who's ready or not. I su And there's kurason that, that, that needs to be prepared. And su his heart, kurason ta sangra. and his heart is really bleeding. Pasobra ku loke ku el a hasi pa nos. Because what he did for us. No ta pa ku e mester bisa nos esaki atrobe. It's not in a way that he has to repeat this back to us. Eigenlijk nos mester sa esaki. But suppose we, we are supposed to know this. I nos mester bib'é. And we are supposed to live it. Pero e ta mira i e ta bisa mi kon su yunan ta biba. But he, he sees and he knows how his children are living. I nan ta biba pa material. And they're living for the material Nan ta things. biba pa nan kosnan. They are living for their own thing. Nan metanan. Their purpose. I, i, i ku nan nos no ta bibando pa e meta i propósito ku el a krea nos pa nos And we biba are not living p'e. according to the purpose that he has for us and why we were created for. I e no a bisa ku un dede di akusá. And he's not saying it as accusing, Pero e ta bis'ele komo pointing un fingers, tata preokupá. but as a father that is really concerned. I, i esei tambe a, a trose mi kurason. That also has um, moved my heart. Ke esaki mi n' ke men ku ami si ta kla prepará i mi ta mihó ku I'm niun not hende. saying that I am ready and prepared and I'm more than um, better than Paso everyone, nos tur anyone. tin kosnan pa drecha. Because we all have something to, you know, put in, put Pero, in order. pero rumannan, ban tuma e kosnan ki na serio. But let's, you know, be serious about these things. Loke obviamente bo sa ku no ta bon. What you know What you from the word. obviously know that is not right. Based on the word of God. Drechi. Make it right. Ainda nos tin tempu. We still have time. Pero djis aki nos lo no tin tempu mas. But soon we won't have time anymore. Rumannan, please. Brothers and sisters, E please. kos aki ta serio. This is serious. Pasobra e enemigo ta traha bintikuatro shete pa hala Because the nos. enemy, without getting tired, works 24/7 to Pa attack, hala nos. to move us. I hiba nos abou kuné. To take, to take us down with him. Pero rumannan, Dios a muri na krus pa bo i pa mi. But I want you to know that the Lord died for us at the cross. Nos no mester bai abou kuné. We don't have to go down with the enemy. Nos tin ku bai ariba ku Kristu. We can go up with the Savior. Amen. Amen. I rumannan ta kosnan chikitu, hopi kosnan i hopi hende, ya. Bo ta sinta manera nada, kaminda bo sa bo ta dip dip den kosnan ku bo no mester hasi. Some people they know they're not walking right and they know about this, but they're not doing anything about Ban this. pone kosnan aki straight. Paso Dios a papia. I el a konfirmá ku loke ruman Miranda a God spoke papia. this morning. It was confirmed through Sister Miranda I p'esei m'a bisa mi ta bai bis'é. Because that's why I decided to say it. Paso eigenlijk mi no kier a bis'é. Because I didn't want to say it. Pasobra, ai, tur ora nan ta bisa koi, ai, ta seki bin, They ai, ta. Always say that. They always do that. Pero ruman, e kos aki ta serio. But I want to re-emphasize that this Mi is ta bisa serious. Ban drecha nos kas. I say, let's go and put our houses in order. I no kòrda, e kosnan di mundu ta pasahero. And remember that the things of this world are really temporary. Ni ami ni abo no por bai ku nada. You and I, we will not go in anything of this world. Ora nos bai, nos ta bai manera nos a bin. When we go the way we came. Ora nos a bin, nos no tabatin ni paña bisti. When we came, we didn't even have clothing. I asina nos ta bai bèk. And that's how we will go back. Amen. Amen. Buska Kristu su reino i su hustisia promé. Put God's kingdom first and his righteousness. I lo bo sali gana. And you will come out Paso e ta winning. bisa tur kos e ora lo bin pa bo pa añadidura. If you Bo no do mester ni so, busk'é. Everything else will be added unto you. Amen. Amen. Dios bendishoná boso. God bless you. Mi a duna boso loke Dios a pone riba mi kurason. All right. So the theme this morning is conversion. Dus e tema awe mainta ta konvershon. Well, in short, just to say something about Palm Sunday, Kòrtiku bisando algu di djadumingu di Palma. What it means Loke e ke men is us welcoming Jesus to our hearts. Esei ke men ku nos ta duna yama Kristu bon bini den nos kurason. But not just for one day. Pero no djis pa un Because dia. this is how it was done back then when he entered Jerusalem. Paso esei ta loke a pasa e tempunan atras ya ora ku el a drenta Jerusalem. He was king for just one day. E tabata rei djis pa un dia so. And just a little over one week after, they were ready to crucify him. Anto ni un tiki despues di un siman despues nan tabata kla pa krusifik'é. Okay, so Palm Sunday should symbolize our hearts welcoming him as the King of Kings and the Lord of Lords of our Dus lives. djadumingu di Palma tin ku representá nos yamand'é bon bini den nos kurason komo rei di reinan i Señor di señornan. And our willingness to serve him, follow him, not just one day, but eternally. I nos boluntat pa sirbié no djis un dia so, pero eternamente. Amen? Amen. So that is what Palm Sunday should mean to us. Esei ta loke djadumingu di Palma mester por kier men pa nos. Now, this sermon now Awor e sermon aki is based on the conversion of Charles Spurgeon. Ta basá riba e konvershon di Charles Spurgeon. This was a great soul winner that lived in the late 1800s. Esaki ta un ganadó di alma grandi ku a biba den e aña 18. Yeah, and I'm going to base, I've based this sermon on his life. Anto mi ta bai basa e sermon aki riba su bida. Let's look at that verse again. "Look to me," it says, Ban wak e versíkulo un bia mas, e ta bisa mira na mi "and be saved, i sea salbá. All you ends of the earth. Tur e finnan di tera. For I am God and there is no other." Pasobra ami ta Dios i no tin ningun otro. Charles Spurgeon was in a service, Charles Spurgeon tabata den un servisio. And this verse kept repeating by that preacher. Anto e versíkulo It was aki, repeated several times by e the preacher. predikadó a keda ripití, ripití. And young Charles Spurgeon was there. Anto e ora ei Charles Spurgeon, un hóben einan. And as the preacher was repeating the verse, he started to look at Charles Spurgeon. Anto segun ku e tabata ripití e versíkulo akinan, el a kuminsá pone su bista riba Charles Spurgeon. And he noticed that Charles had a crisis in his soul. Anto el a ripará ku Charles tabatin un krísis den su alma. And then he said to him, "Young man, Anto el a bis'é, hóben, you look miserable. Bo ta mustra manera ku bo ta sinti miserabel, fadá. And you will continue to look so I lo bo sigui ta asina ei. Until you look to Jesus." Te dia ku bo pone bo bista riba Señor. And he kept repeating this verse, the preacher. Anto e predikadó a sigui ripití e mesun And versíkulo Charles akinan. kept looking at him while hearing this verse. I Charles tabata keda wak e segun ku e tabata ripití e versíkulo. And he kept looking as long as he could. Anto, mes tantu ku e tabata por, el a sigui wak e. And after that, he was saved. He, he gave his life to Jesus. Anto despues di esei, el a entregá su bida na Hesukristu, el a wòrdu salbá. That moment of looking and hearing and repeating and all of that, it was in the midst of a soul crisis. E bista riba dje, e mira, e bai bin bèk einan dje mira i skucha, tabata unda ku el a entregá, pasobra su alma tabata den un krísis den momento ei. We all have gone through this. Nos tur a pasa dor di Or esaki. maybe we are going through this right now. Òf por ta nos ta pasando dor di esaki aworakí. Charles found his salvation in Jesus. Charles a haya su salbashon den Jesucristo. He found peace with God. El a haya pas ku He Señor. found purpose in Jesus. El a haya propósito den Señor. And he den became Jesus. one of the biggest soul winners that ever existed. Anto el a bira un di e ganador di almanan di mas grandi ku tabata eksistí. This morning, look to Jesus Awe mainta pone bo bista riba Jesus. and become what God has purposed for your life. Anto bira loke Dios a pone komo propósito pa bo bida. Let's keep this verse up there Ban mantené e versíkulo kinan einanan, because ribanan. it opens up with a command. Paso e ta habri ku un mandamentu. It says, Look to me. E ta bisa bo, mira na mi. This is not a suggestion. Esaki no ta un sugerensia. The way it's written, it is a command. Manera ku e ta skibí e ta un mandato. A God given command. Un mandato ku ta bini di Dios. So when God speaks like this, Dus ora Dios ta papia asina aki, the first thing that comes to heart e promé kos ku ta yega na bo kurason is that whatever He tells me to do is beneficial for me. Ta ku loke sea ku e bisa mi pa hasi, mi mester wak e komo benefisioso pa mi. If he's giving a command, it is because he is interested to see you blessed. Si e ta dunando bo un mandamentu pa bo kumpli kuné, ta pasobra ku e kier mira bo ta bendishoná. A commandment is not to hinder you. Un mandamentu no ta pa molestiá bo. It is not to molest you. E no ta pa hasi bo sinti malu. No, it is to bless you. No, e ta pa bendishoná bo. That's why God that believes in his benefits, he is very strong and straight when he gives us a command. Ta p'esei Dios ku ta kere den su benefishinan ta hopi strikto ora ku e ta duna nos un mandamentu. When a father knows what's best for his children, he is forceful in his leadership. Ora un tata òf parientenan sa kiko ta bon pa nan yunan, nan ta stret i firme den e direkshon ku nan ta duna su yunan. Amen. How Òf e many of you know what korekshon. I'm talking about? Kuantu di bosonan ki den nan sa loke So mi ta God papia di says dje? there, look to me. Dus e ta bisa einanan, wak na mi, Señor As ta a bisa. command. Komo un mandamentu. And this command is to pass to us salvation. I e mandamentu aki ta pa nos, e por pasa na nos e salbashon. Because there is hope in him. Paso tin speransa den And he dje. says, Look to me. Anto e ta bisa, Wak na mi. And if you do so, I si bo hasi esei, I will bless you with salvation. Lo mi bendishoná bo ku salbashon. Now look at this command. Anto wak e mandamentu He kinan. says, Look to me. E ta bisa wak na mi. It doesn't say look to the church. E no ta bisa wak na iglesia. It doesn't say look in your Bible. E n' ta bisa wak den bo Beibel. It doesn't say look at other Christians. E n' ta bisa bo wak otro kristian. It doesn't even say look to yourself. E no ta ni bisa bo wak na bo mes. Or look to your good deeds. Of wak na bo kosnan di bondat ku bo ta hasi. No, it says look to me, look E ta to bisa him. pone bo bista riba mi, pone bo bista riba dje, riba Jesus. You know, as pastors, you would want to be a savior, but we cannot. We cannot save Komo nobody. pastornan, lo bo kier ta un salbador, pero nos no por ta. Nos no por salba niun hende, ni nos We mes. just cannot do that. Nos no por. We don't have that capacity. Paso nos no tin e kapasidat einan. Salvation is the work of Salbashon God alone. ta e obra di Dios so. That's why he says, Ta p'esei e ta bisa. Look to me and be saved. Pone bo bista riba mi i sea salbá. Now, where do we find God? Awor unda nos ta haya Dios? If we must look to him. Si nos tin ku wak riba dje. That's why he sent Jesus Christ. Ta p'esei el a manda Jesucristo. So we look to God. Pa nos por pone nos bista riba Dios. Yeah, we look to God in the person of his son, dying on the cross. Nos ta mira i risibí wak Dios den e forma di su Yu Hesukristo muriendo na e krus pa nos. Say to the one next to you. Bisa esun bani bo. There is life for a look at him. Tin bida ora bo pone bo bista riba dje. There is hope when you look to him. Tin speransa ora bo wak n'e. Amen. Amen. John 12:32 says. Juan 12, 32 ta bisa. Let's look at it quickly. Ban wak e rapidamente. Jesus says, When I am lifted up from the earth, I will draw everyone to myself. Wow. I ami, si mi wòrdu halsá for di tera, lo mi hala tur hende serka mi. Wow. And you know, God gave us a foretaste of this in the Old Testament. I bo sa, Dios a duna nos un tiki prueba di esaki pa nos purb'é un tiki den Tèstamènt Bieu. Lifted up means lifted up on the cross. Halsá ke men halsá butá riba e krus. Like Moses' brass servant on the pole. Asina ei manera ku Moises a pone e Kulebra di kulebra bras. di bras einanan. Ariba e palu Riba na haltu pa nan wak ariba dje. E pidi. Right? They had to look up to be healed. Nan mester a wak ariba pa nan a wòrdu salbá. He lifted up this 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 serpent made of brass. El a halsa e serpiente ku nan a traha di di bras. Okay, you can look it up in Numbers Di brons. 21 verse 9. Bo por wak e den Numeronan 21, Verse 9. Vers, versíkulo nuebe, 21 nuebe. So Moses made a snake out of bronze and attached it to a pole. Then anyone who was bitten by a snake could look at the bronze snake and what? And be healed. I Moises a traha un kolebra di bròns i a pon'é riba e staka. I a sosodé ku si un kolebra a morde un hende, ora ku e a mira na e kolebra di bròns, e a keda na bida. So anyone. Dus kalke un hende. Everyone. Tur hende. Who looks up to him. Ku pone nan bista riba dje. Can be saved. Por wòrdu salbá. The same way. Di e mesun forma. Are you here? Bo ta aki? Right? So look at John 3:16 now. Di e mesun forma, dus ban wak Juan tres dieseis awo. For this is how God loved the world, He gave His one and only Son, so that everyone who looks up to Him or everyone who believes in Him will not perish but have eternal life. Amen. Awor bo por wak e semehansa. Pasobra Dios a stima mundu asina tantu ku e a duna su Yu unigénito pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma tin bida eterno. Now, some people say God knows already who's gonna be saved or not. Tin hende ta bisa, Dios sa kaba ken ta bai wòrdu salbá òf no. That is true. Esei ta bèrdat. He knows the end from the beginning. E konosé e He is final di e God. prinsipio. E ta Dios. But don't confuse things. Pero no brua kuenta. As if God picked people who is going to be saved or not. Komo si fuera ta ku ta Dios a kis ken ta wòrdu No. salbá òf no. No. That decision to be saved or not is in your hands. E desishon ei It's pa in my wòrdu hands. salbá òf no ta den bo man i Read den this mi verse man. well. Read Lesa this e verse well. versíkulo ei bon kla. He says, so that everyone who believes E ta can be bisa einan, saved. Pa ku ken ku ta ku kere lo ta salbá. In Isaiah, he makes a call to everybody in creation. Den Isaías, e ta hasi un yamada na tur hende di e kreashon. He says, if you look up to me, E ta bisa, si bo buta bo bista riba mi, you will be saved. Lo bo ta salbá. Every one of you. Tur di nos. So it's not in his hands. Dus no ta den su man. Who's going to be saved? Ken ta wòrdu salbá òf no. It is No ta our e akí. decision. E no ta e akí, e ta nos desishon. God doesn't want puppets forced to love him. No. Dios no ke marionetnan einan ke e ta trata ku nan asina aki You pa have nan a choice. stim'é. No, bo tin un eskogensia. Love goes by choice. Amor ta un eskogensia. Love is never forced on us. Amor nunka tin ku wòrdu forsá ariba nos. The only thing that God says from His word is this, make the right choice. E úniko ku kos ku Dios ta bisa di su palabra ta esaki, Hasi e eskogensia korekto. He says, I've put before you life and Amen. death. Amen. And then he makes a recommendation. He says, hey, choose life. E ta bisa bo asina aki, Mi ta pone dilanti bo bida òf morto. Anto djei e ta duna bo un rekomendashon. E ta bisa bo, Mi yu, kis pa bida. Doesn't have to do it, but he does. E no mester hasié, pero e ta hasié. He does because he loves. E ta hasié pasobra e ta stima nos. God is good. Dios ta bon. Yes, he is good. Aleluya, e ta bon. Let's go back to Isaiah 45, Ban bèk na Isaías 45, verse 22. versíkulo 22. Because it says, Look to me, Pasobra e ta bisa, Wak na mi, everyone. tur hende. And next to this command, Anto banda e he mandamentu akinan, attaches a blessing. e ta pone huntu kuné un bendishon. A blessing is offered. Un bendishon ta wòrdu ofresí. If we obey the command. Si nos obedesé e mandamentu. It is very important to obey. E ta hopi importante pa obedesé. That is also something that you do by choice. Esei tambe ta algo ku abo ta hasi por medio di bo He says, eskogensia. Look to me. E ta bisa, Wak ariba mi. And I will give you salvation. I ami lo duna bo bo salbashon. Says, This is the command. E ta bisa, Esaki ta e mandamentu. And I'm attaching a blessing to it. I huntu kuné mi ta buta un bendishon The tambe. blessing of obedience E bendishon di obedensia is the salvation of your soul. ta e salbashon di bo alma. He says, Look to me and be saved. E ta bisa, Wak ariba mi i sea salbá. Be saved of what? Salbá di kiko? Forgiveness of sins. Di pordon di piká. And to achieve eternal life. I pa bo gana bo bida eterna. Listen to me. Skucha mi. Salvation Salbashon is described in two ways in the Bible. Ta deskribí dos den dos forma den Beibel. We are saved from. Nos ta salbá di. And we are saved to. I nos ta salbá na. From what am I saved? Di kiko mi ta salbá? First of all, from sin and death. Di promé, di piká i di morto. Romans 6:23 says. Romanosnan seis, 23 ta bisa. Let's look at it. Ban wak e. Romanosnan seis, 23. That the wages of sin is what? Death. Paso e pago di piká ta kiko? But the free Morto. gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. Ma e don di grasia di Dios ta biba, bida eterno den Cristo Jesus nos Señor. So I'm saved from eternal death. Dus kiko? Mi ta salbá di morto eterno. Ezekiel 18 verse 4, the second part. Ezekiel 18 versíkulo 4, e di dos parti. For Ku ta all bisa, people are mine to judge, both parents and children alike, and this is my rule. The person who sins is the one who will die. Mira, tur alma ta di mi, tantu alma di e tata komo alma di e yu ta di mi. E alma ku peka lo muri. This is what God says. Esaki ta loke Dios ta bisa. But he also says, Pero e ta bisa tambe, Look to me and I will save you from this Wak death. ariba mi i lo mi salba bo di e morto eterno So on kinan. the cross, Dus na e krus, Jesus died to save us. Jesus a muri pa From salba this nos. eternal death. Di e bida, di e morto eterno kinan. This is not just physical death. Esaki no ta djis morto físiko. More than anything, this is eternal death. Mas ku tur kos, esaki ta bo morto eterno. Eternal condemnation. Kondenashon And God eterno. says, I'm saving you from this. I Dios ta bisa, mi ta salba bo di esaki. And the second part of salvation is, I'm saving you to. Anto e otro parti di salbashon ta bisa, mi ta salba bo Na. Na. Yeah? Save you to a new life. Mi ta salba bo pa un bida nobo. Save you to abundant life. Mi ta salba bo pa un bida And eterno. save you to Mi eternal ke men life. Bida Eterno. abundante Right? i eterno. So salvation, Dus salbashon, I get a new life, mi ta haya bida nobo, an abundant life, bida abundante, and eternal life. i bida eterno. Glory to God. Gloria na Dios. Aleluya. 2 Corinthians 5:17 says. 2 Corintionan 5, 7 ta bisa. Djeshete ta bisa. Djeshete ta bisa. That anyone who belongs to Christ has become a new person. The old life is gone. Here it comes. A new life has begun. Aleluya. P'esei. New life. Si un hende ta den Cristo, ta un criatura, criatura nobo e ta. E cosnan bieu a pasa caba. Ata, tur cos a bira nobo. Then there is John 10:10. Anto ora bo tin Juan 10 10. The enemy has come to steal, to rob, and to destroy, but Jesus has come to give life and this in more abundance. Aleluya! E ladron ta bin solamente pa hòrta, mata i pa destruí. Ma ami, Hesus ta bisa, a bin pa nan tin bida i pa nan tin e bida na abundansia. New Life Translation says, I've come to give you a rich and satisfying life. Tradukshon New Life ta bisa, M'a bin duna bo un bida riko i i satisfaktorio. Which means abundant life. Ku kier men abundante, bida Psalms, abundante. I'm being saved to a new life Dus mi ta and to an wòrdu abundant life. mi ta wòrdu salbá pa un bida nobo i pa bida abundante. And then John 5:24 says, Anto Juan 5:24 ta bisa. Let's look at it. I tell you the truth, says Jesus, those who listen to my message and believe in God who sent me, what do they have? They have eternal life. They will never be condemned for their sins, but they have already passed from death into life. Hallelujah. Aleluya! Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, esun ku tende mi palabra i kere, i kere esun ku a manda mi, tin kiko? Bida eterno. I no tin, i no ta bin na huisio, ma a pasa for di morto pa bida. God, God is giving us new life. Dios ta duna nos bida nobo. Abundant life. Bida abundante. And eternal life. I bida eterno. And this is what I like the most of it. Anto esaki ta loke mi ta gusta mas I di don't tur have kos. to wait until I die to get eternal life. Eternal life starts right here. Mi If no- you are in Christ, you are in eternal life already. Mi no tin ku warda te ora mi muri pa mi tin bida eterna. Si bo ta den Cristo, bo ta den bida eterna kaba. Are you guys here? Boso ta kinan? Danki, Señor. Let's go back to Isaiah 45, verse 22. Ban bèk na Isaías 45, versíkulo 22. There's a lot of truth in that little verse. Tin hopi bèrdat den e versíkulo chikitu einan. It says, Look to me and be saved. E ta bisa, Wak na mi i sea All of salbá. you. Boso tur. And then at the end it says, For I am God and there is no other. I na final e ta bisa, Pasobra ami ta Dios i no tin ningun otro. This last part here, it's an absolute. E parti último chikitu ki ta un absoluto. It is an ultimatum. E ta un ultimatum. How many of you like ultimatums? Kuantu di nos ta gusta ultimatum? None of us like it. No, ningun di nos. Especially when it comes from the tax department. Especialmente ora ta bini di e, e, e lugá pabou ya di tax. Sorry, my sister over there. Despensa mi ruman ya bandanan. Sordo, ciego y mudo. But this is an absolute. This Esaki is an ta un ultimatum. absoluto. Esaki ta un ultimatum. He says clearly there E ta bisa kla kla einan. that there is no other. I am God. Ku no tin otro, mi ta Dios. In other words, Den otro palabra, apart from God and Christ, banda di Dios den Cristo Jesus, sinful men, they are helpless. Hendenan pekaminoso, nan no por yuda bo. No. Sinful men are helpless. Bo no por yuda bo mes. Ok. Hende, Right? hendenan, But you are not hopeless. Pero bo no tin falta di speransa. Science may prolong your physical life a little bit. Siensia por ta por prolongá bo bida físiko un tiki mas largu. Science can even provide luxuries making your, your life easier. Siensia por tambe duna bo kosnan ku ta Luhonan ku ta hasi bo bida un tiki mas konfortabel i fásil. Education Edukashon may make your life more interesting. Por hasi bo bida mas interesante. Philosophy may intrigue and provide some answers to you. Filosofia por intrigá i por ta duna bo algun kontestanan. Answers to moral and ethical questions. Kontestanan na kosnan moral i étiko. And so forth. Etcétera. But only Christ Jesus Pero solamente Cristo can Jesús cause a transformation of life por kousa transformashon di and bida of character. i di karakter. 2 Corinthians 5:17 says again, 2 Korintionan 45 if you are in 17 ta Christ, bisa, Si bo ta den Cristo, you are a new creature. Bo ta un kriatura nobo. The old is gone. E bieu a pasa bai. And the new has come. I e nobo a yega. Only Christ can do this for you. Cristo so por hasi esaki pa bo. Science cannot do this for you. Siensia no por hasi esaki pa bo. Education cannot do this for you. Edukashon no por hasi esaki pa Philosophy bo. cannot do this for you. Filosofia no por hasi Money esaki pa cannot bo. do this for you. Plaka no por hasi esaki pa bo. Only Christ Jesus can do this for you. Ta Cristo Jesus so por hasi esaki pa bo. Haleluya. I say it again, this is an ultimatum. Mi ta bisa un bia mas, esaki ta un ultimatum. And it runs from the beginning to the end and back to the beginning in the scriptures. I e ta para di prinsipio te fin i bèk di fin te prinsipio den e Skrituranan. I want to show you that. Mi ke mustra bo. Look at Psalm 127 verse 1. Wak Salmo 127 versíkulo 1. Unless the Lord builds a house, the rest is just in vain. Si Señor no traha bo kas, e resto ta en bano. Says, unless you do this, forget about it. E ta bisa bo, tanten bo no hasi esaki, bo por ali lubidá. That's an ultimatum. Esei ta un ultimatum. That's an absolute. Esei ta un absoluto. Says this is the only way. Esaki ta e úniko kaminda. Says who? Ken ta bisa esaki? I am God, there is none like me. E ta I'm bisa, the one telling you Ami this. ta Dios i no tin niun otro manera mi i ami Dios ta bisando bo esaki. We don't like this language, especially if pride is in the way. Nos no ta gusta e lenguahe aki, specialmente si e orguyo ta te na top. When people tell you you have to do this, the first thing that comes up in you is like, says who? Ora hende bisa bo, bo tin ku hasi esaki, promé kos ku ta bin den bo ta, Ken di? But you have to understand that this is God speaking to us. Pero bo tin ku komprondé ku esaki ta Dios papiando na nos. This is our Father in heaven speaking to us. Esaki ta nos Tata na shelu papiando na nos. Unless you do this, everything else you do is in vain. Tanten ku bo no hasi esaki, ki otro un koko bo hasi ta en bano. Matthew 18 verse 3. Mateo 18 versíkulo 3. What does it say? Kiko e ta bisa? Jesus says, unless you turn from your sins, Jesus ta bisa. You will never get into the kingdom of God. Ku si bo no bira di bo pikánan, nunka lo bo drenta e reino di Dios. Do you see that? Bo ta wak esei? So a lot of us want to enter heaven. Dus hopi di nos, nos ke drenta shelu. But with our sins. Pero nos ke drenta ku tur nos pikánan. God says, I don't want that luggage. Dios ta bisa tende. I don't want that package. Ami no ke maleta ei ku bo tin, tende. I died in Christ for you to set you free of the luggage of sin. E pakete ei, m'a muri den Cristo pa bo, pa bo tira e pakete ei afó. Says, unless you get rid of it, you can forget about being in heaven. Tanten ku bo no tira e maleta ei afó, lubidá di drenta shelu. Luke 13 verse 3. Lucas 13, versículo 3. And you will perish too unless you repent. Y You na, see that? E ta bisa bon kla, mi ta bisa boso, no, ma si boso no repentí, boso tur lo peresé meskos. Ultimatum. Ultimatum. Absolutes. Absoluto. Non-negotiables. Kosnan innegosiable. John 3 3. Juan 3 3. This is interesting. Esaki ta interesante. He was speaking here to a religious person. E tabata papiando kinan na un religioso. A leader of the religious people. E tabata papia na e lider di un di hendenan religioso. He says, I el a bisa. I tell you the truth. Mi ta bisa bo e bèrdat. Mister Religious. Señor religioso. Unless you are born again, forget the kingdom of God. Tanten ku bo no nase di nobo, lubidá e reino di Dios aki. I don't like ultimatums either. Ami tampoko no ta gusta ultimatum. But when we hear things like this, Pero ora nos tende kosnan asina aki, and coming from the mouth of God, anto biniendo di boka di Dios, we better listen to it until we like it. Mihó nos keda buska pa skuch'é te ora nos gust'é. Um, I don't know if you are from my generation. Mi no sa si bo ta di mi generashon. But in my time, Pero den mi tempu, my father and my mother, mi tata i mi mama, backed up by my um, aunt and also my, my uh, grandmother, mi tata, mi mama, huntu ku mi tanta i mi wela, they would say something like this. nan lo bisa algu manera esaki. Eat this thing because that's the only thing there is. Kome e kos aki pasobra ta esaki so tin. Nowadays, there's none of like that, right? Awendia n' ta asina. Nowadays? Awendia. Oh, you do not like that? Ah, bo no ke esaki? What, what do you want then? Ki bo ke? And they present a menu for the Anto children. nan ta presentá un menú pa e muchanan. Back in the days, Den mi dianan, there was no menu. No tatin menú. There was eat or you will die. Tabata tin kome o lo bo muri. There was eat until you like it. E ta kome te ora bo gust'é. Guli manda bou. A famous musician Un músiko famoso was playing a very famous song tabata toka un kantika hopi famoso at his home. na su kas. You know, very happy to play this song. E tabata kontentu pa toka e kantika aki nan. And he asked his little son, Do you like my song? Anto el a puntra su yu chikitu, Bo ta gusta e kantika aki? His little son says, No. E yu di, No. So the father says, Well, you're going to have to hear it until you like it. E tata di kuné, Wèl, bo ta bai tin ku keda tend'é te dia bo gust'é. This sounds familiar. E kos aki ta zona familiar. Because look at Charles Spurgeon. Pasobra wak Charles Spurgeon. We don't like to be told what to do. Nos no ta gusta pa nan bisa nos kiko pa hasi. But when it when we're talking about salvation of your soul, Pero ora nos ta papia di salbashon di nos alma, hear it until you like it. Tende, skuch'e koi te ora bo gust'é. Read it until you like it. Les'é te ora ku bo gust'é. Look at Jesus until you surrender. Keda wak riba Jesucristo Because te there ora is bo none like him. entregá. Paso no tin manera Nobody e. is gonna come and save you. Niun hende ta bai bin salba bo. You cannot save yourself. Abo no por salba bo mes. No one can save you. Niun hende no por salba bo. Only Jesus was sent to save us. Ta Jesucristo so a wòrdu mandá pa salba nos. Acts 4:12. Echosnan kuater diesdos. There is salvation in no one else. No tin salbashon den niun hende mas. God has given no other name under heaven by which we must be saved, and that name is Jesus Dios no a Christ. duna niun otro nòmber bou di shelu ku no ta e nòmber di Jesucristo ku por laga nos wòrdu salbá. Amen. So the must do is really a key. Dus e echo di ku e ta bisa ku bo tin ku ta eigenlik un yabi. A key to salvation. Un yabi pa salbashon. And not like a must do, like I must do. Anto no manera mi tin ku, manera mi tin ku. You have to see things from a spiritual level. Bo tin ku wak kos di un nivel spiritual. You cannot You cannot analyze these things with your carnal mind. Bo no por analisá e kosnan aki ku bo mente karnal. Because that is not the language that God is using to speak to us. Pasobra esei no ta e lenguahe ku Dios ta usa pa papia ku nos. As a matter of fact, it is love. Eigenlijk e ta hasié den It is amor. grace. E ta grasia. It is mercy. E ta miserikòrdia. It is His divine intervention to save humanity. Ta Su intervenshon divino ku El a usa pa salba humanidat. And you must be out of your mind to say no. Anto bo mester ta hopi loko pa bo bisa no. He says, I've placed before you life and death. Pasobra el a bisa, M'a pone dilanti bo bida òf morto. Not like he planned it. No ta manera ku el a plani'é. No. No. The reality is that there is life and death before you. E realidat ta ku dilanti bo tin bida òf morto. What are you going to choose? Kiko bo ta bai kis? And that's Palm Sunday. Anto esei ta djadumingu di It Palma. was right before Jesus' death at the cross. E tabata nèt promé ku Hesus su morto na krus. He had to die to save humanity. E mester a muri pa a salba humanidat. This week we are entering. E siman ki nos ta drentando. Should be a refresher for us. Algo ku lo mester ta manera un kos ku ta It should take refreská us nos memoria. down E mester hiba at nos the pa nos feet bai of Jesus. ei bou na e pianan di Jesucristo. Rehearsing these verses that sometimes we bypass and we say, I know it already, yet your heart is far away from where it needs to be. E mester ta un kos ku nos mester bai bèk na e versíkulonan aki pa nos lesa nan, aunke ku bo ta bisa hopi bia, Ai, mi konosé tur e versíkulonan ki kaba, pero bo kurason ta asina leu di Ask dje. a pilot of a plane. Puntra un pilot di un avion. Every time they need to take a flight. Kada bia ku nan tin ku tuma. They have Vuelo, to go through a rigorous lanta vuelo. list of checkups. Nan tin ku bai dor di un lista largu di check, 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 check. And you cannot do it lightly. Anto bo no por hasi a la You ligera. cannot do it routinely. Bo no por hasi rutinariamente. You have to do it like you've done, you're going to do it Never first before. time again. Bo tin ku hasi manera nunca b'a hasi promé. Esaki ta Otherwise, promé you will die and people will die. Paso sino abo por muri i hende por muri. If the pilot knows how to do that consciously, Si e piloto sa kon pa hasi e kos ei konsientemente, how much more the salvation of our souls? Kuantu mas e salbashon di nos alma? Read those verses until you like them. Lesa e versíkulonan ei, no? Te ora bo Eat alma those gusta nan. verses until you are full and satisfied. Kome e versíkulonan ei, no? Te ora bo ta satisfecho. Go through it until you become a worshiper in Bai dor di spirit nan. and in truth. Te ora bo bira un adorador den spiritu i bèrdat. When I came to Christ long ago, Ora m'a bin na Cristo, hopi aña pasá. The first time I entered church, I was I didn't like church at all. Promé bia ku m'a drenta iglesia, mi no a gusta e lugá ei mes. I said, what are these people? Mi di, ta ki falta e hendenan aki? Cuckoo. Nan tur ta loko. Hallelujah this and hallelujah that. Hallelujah p'aki p'aya. He says, how is this going to help my marriage? Mi di kon e kos aki ta bai yuda mi matrimonio. I could not connect our fightings with the hallelujah. Mi n' por a konektá kon e hallelujah aki ta bai yuda nos bringamentonan. How E ta can tapia that ku enemy. hallelujah Kon e hallelujah nan ei. And on top of it, whatever there was. Anto riba dje e papiamentu den lenga di shabrabla loke nan ta bisa. How does that connect with my the whole day? Ta kon e koi por a konektá ku nos MMI? MTA, mixed tongue. Yeah, anyway. But she started to change. Pero el a kuminsá kambia. In the midst of that hallelujah and rakatakataka and all of that, she started to change. Meimei di hallelujah ku tur e rakatakatane, el a kuminsá kambia. And I could not deny that. Anto mi n' por a nenga e kambio ei. Didn't like the church, but I liked her change. Mi no a gusta e iglesia, pero m'a gusta su kambio. So I started to like her change. Dus m'a kuminsá gusta su kambio. While the church was running behind me. Mientras ku e iglesia tabata kore mi tras. Couple of weeks after, I started to like the church. Despues un par di siman, m'a kuminsá ta gusta e iglesia. Eventually, her change with church became the same. Paso, eventualmente, iglesia i su kambio a bira manera meskos. Her change made me a believer. Su kambio a hasi ami bira un kreyente. And that's how God touched my heart. Ta asina Dios a toka mi kurason. And let me say this. I laga mi bisa esaki. I had no love for my wife. Mi no tabata stima mi kasá mes mas. I had somebody else in Curaçao. Mi tatin otro hende na Kòrsou. And they were waiting for me. I nan tabata warda, nan a sinta, no? I had Nan my tabata warda plan. pa mi, pasobra mi tatin mi plan. I had my secret plan. Mi tatin mi plan sekreto. Everything was planned out. Tur kos tabata planeá. But God came at the right time. Pero Dios a bini He na is momento never late and korekto. never too early. Paso nunka e ta lat òf nunka e ta trempan. I said, I don't love my wife. M'a bisa mi no ta stima mi kasá. And my first prayer was this. Anto mi promé orashon tabata esaki. It was not in church. E no tabata na It was iglesia. not at the altar. No tabata na altar. It was behind my house. E tabata patras di mi kurá di kas. That is where I prayed for the first time. Esei ta unda m'a ora pa promé bia. I lift up my fist like this. M'a lanta mi mokete asina Says, if you are up there, M'a bisa si bo ta if you riba na, exist, si bo ta eksistí, make me love my wife again. Hasi mi stima mi kasá bèk. Because I didn't like to see my children suffer. Pasobra mi no tabata gusta wak mi yunan sufri. And I was ready to become a sacrifice to see them happy. Anto mi tabata kla pa bira un sakrifisio pa I wak said to nan myself, the kontento. right thing to do is this. M'a bisa mi mes, e kos korekto pa hasi ta esaki. And by then, I went through many other women. Anto, p'e tempu ei m'a pasa den hala i otro muhé. And I said, if I could only have the strength to love I m'a bisa, si mi por the tabatin mother of my children. e forsa pa stima e mama di mi yunan. That would be the right thing to do. Esei lo ta e kos korekto pa hasi. I rather honor the mother of my children than to honor somebody that has nothing to do with my children. Mi, mi tin, mi tin, mi ke mas honra e mama di mi yunan ku honra un otro hende ku no tin nada ke ber ku mi yunan. Now you understand what that prayer meant to me. Awor bo ta komprondé kiko It was orashon raw tabata ke men pa mi. E and it tabata, was rough. e tabata brutu, But it was e from the tabata bottom of my kurú, heart. pero e tabata di e profundidat If di mi you exist kurason. up there, Si bo ta eksistí ei riba nan, change my heart. kambia mi kurason. Let me love my wife again. Laga mi stima mi kasá bèk. And the second part of the prayer was like this. Anto e di dos parti di orashon tabata asina aki. If you need my heart, Si bo mester mi kurason, take it. tum'é. But make me love my wife again. Pero hasi mi stima mi kasá bèk. The following morning, the work was done. E siguiente mainta e trabou tabata hasí. There was work to do. Tabata tin trabou pa hasi. But he put something very special in my heart. Pero el a pone algu spesial den mi kurason. And it was this. Anto e tabata esaki. Your marriage will never go down or backwards. Your marriage will go forward and upwards from this day on. Bo matrimonio nunka mas lo bai abou, pero e lo bai ariba, i nunka mas e lo bai atras, pero e lo bai dilanti di e momento aki pa dilanti. So when God says to us, look up to me and be saved, that is love. Pero p'esei, ora Dios bisa, Wak na mi i sea salbá, esei ta amor. There is nobody that can do this for you. No tin niun hende ku por hasi esaki pa bo. Isaiah 45, 22. Isaías That's what it says. 45, 22. If Esei you ta read bisa. it just like that, like you read diario, Si bo les'é mané Isaías kon ku ta, 45, 22. mané bo ta lesa diario, Isaías 45, 22. It will sound like, what is this God? E lo bisa, e, e Who lo is zona he? mané. Who does he think he is? Ta kiko Dios, ta ken Dios aki, ta ken e ta kere ku e ta. No, that's not the way it's written. No, no ta asina e ta skibí. From a heart that wants to see the best out of you, he says, look to me. Di un kurason ku kier lo mihó pa bo, Dios ta bisa bo, wak ariba mi. And be saved. I sea salbá. Be saved in your soul. Sea salbá den bo alma. And be saved of every life's disaster. I sea salbá di tur desaster ku tin den bida. Ku Because ta that warda bo. salvation includes everything. Paso salbashon ta inkluí tur kos. And he's speaking to everybody. He's speaking to every, all you ends of the earth. I e ta papia na tur hende te na fin di mundu. And I like how he closes this little verse. Anto mi ta gusta kon e ta sera e versíkulo aki. And we are going to close with it too. Anto nos tambe ta bai sera kuné. I am God. Ami ta Dios. And there's no one else that can save like me. I no tin niun otro ku por salba manera mi. You can run to Maharishi, you will be disappointed. Bo por kore bai na Maharishi i lo bo ta You desapuntá. can run to Buddha, you will be disappointed. Bo por kore bai na Buda i lo bo ta desapuntá. Kidó ke kai. You can meditate on the highest hill on earth. Bo por meditá bai riba e seru di mas altu na Close mundu. yourself up in a glass chamber. Bo por sera bo mes den un lugá di glas. You can become super religious. Bo por bira super religioso. Without meeting this God. Sin topa e Dios aki. He says, I am God. E ta bisa, Ami ta Dios. And there is none like me. I no tin ningun And this manera God that mi. speaks here, you find him in Jesus alone. Anto e Dios ku ta papiando kinan, ta den Jesus so bo ta hañ'é. Salvation Salbashon is on the terms of God. Ta den e términonan di Dios, no I'm di nos. closing. Please don't walk around because this is the most important part of the service. Mi ta sera, mi ta pidi boso please no kana rònt pasobra esaki ta mi e parti mas importante di e servisio. Salvation is on the terms of God. Salbashon ta bou di e términonan di Dios. Especially when he says, all of you felt short to my glory. Spesialmente ora e bisa, nos tur a kai kòrtiku na su gloria. You are all sinners. Nos tur ta pekador. In other words, Den otro palabra, no human being, no human being before, during, or after niun will be humano able to save you. promé, miéntras i despues lo no por salba bo. The only one that came down, E úniko ku a bin abou, 100% God and 100% shen por human siento being, Dios was i shen Jesus. por siento humano ta Jesucristo. And he was not born of man. Anto e no a wòrdu nasí di hende. The Holy Spirit placed him in Maria. E Spiritu Santu a pone e simia ei den Maria. That's how God saved us. Asina Dios a salba nos. So if you want this God, you need to go to Jesus. Dus si bo ke Dios aki, bo tin bai na Jesus. Colossians 1:20. Colosensenan 1:20. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Dios ta bon. Through him, God reconciled everything to himself. He made peace with everything in heaven and on earth by means of the blood of Jesus Christ on the cross. Do you see that? I dor di dje rekonsiliá, dor di dje rekonsiliá tur kos kuné mes, siendo ku e a hasi pas kaba dor di e sanger di su krus. Dor di dje mi ta bisa, tan tantu kosnan riba tera komo kosnan den shelu. Do you see that? One cross. One death, one sacrifice, un krus, un sakrifisio, un morto, one resurrection, un resurekshon, all around one person. Tur rònt di un Jesus persona, Christ. Jesucristo. That's powerful. Esei ta poderoso. He didn't send you here or there or wherever, no. E no a manda bo aki, aya i tur One kaminda. person, Jesus Christ. El a manda bo solamente na e persona di Through him, Jesucristo. A traves di dje, He's trying to reach all of us e ta purba alkansá nos tur for himself. pa su mes. Only he. Solamente His e. terms. Su términonan. The key E yabi to salvation. na salbashon. I'm going to close with this verse. Mi ke sera ku e versíkulo aki. Matthew 27, verse 36. Mateo 27, 36. This was at the cross when Jesus was dying on the cross. Esaki tabata na krus, ora ku Hesus tabata muriendo na krus. And some of his people were there. Algun di su hendenan tabata einan, and it says there, they sat around and kept guard as Jesus hung there. E ta bisa, i sintá abou nan tabata tene warda esnan serka dje. There's two ways you can sit down Tin dos forma And ku bo keep por guard. sinta abou i tene warda. while Jesus is on the cross. Segun ku Hesus ta riba e krus. You can keep guard as a hopeless person, Bo or por you can sinta komo hende sin look at him speransa, as a òf bo por hopeful wak n'e person. komo un persona ku speransa. And those who are in Christ, Anto esnan ku ta den Cristo, we are being asked to keep looking at him. E ta wòrdu pidí di nos pa nos keda wak ariba dje. Hebrews 12 verse 2. Hebreosnan 12 versíkulo 2. We do this by keeping what? Our eyes on Jesus. Hasiendo esaki The poniendo nos champion bista who riba initiates and Jesus. perfects our faith. E kampion ku a kuminsá i a kaba nos fe. If you are in Christ, si bo ta den Cristo, where eh, are your eyes? Unda bo wowonan ta? The Bible says, keep them on Jesus. Bijbel ta bisa mantené nan riba Jesus. And if you don't have Christ, I si bo no tin Cristo, today you can look up to him. Awe bo por pone bo bista riba dje. And get your salvation. I bo por risibí bo salbashon. Without him, Sin dje, nothing happens. Let's all stand. Nada ta pasa. Ban nos tur lanta As we para. close this morning. Segun ku nos ta sera awe mainta. If you are here, Si bo ta akinan, please don't walk around. Por Let's fabor, no kana respect the rònt. ending of the sermon Ban, also ban respetá e final di e sirbishi tambe. as the process Komo of the proseso sermon. di e sirbishi. If you are here Si bo ta akinan, and you're not looking up to him, i bo no ta pone bo bista riba dje. Bo no tin bo bista riba dje. You are looking at something else. Bo ta poniendo bo bista riba algu otro. You are around. Bo ta rònt. But you're not looking at him. Pero bo no ta poniendo bo bista riba This dje. Bo ta morning you fijando can na go dje. back home Awe mainta bo por bai bèk kas. with your eyes fixed Ku bo on him. bista he fix riba dje. Whether you are in Christ or not, Si bo ta den Cristo òf no. you can fix your eyes this morning Bo por fix bo bista riba dje awe mainta. tightly on him. Duru duru Why? riba dje. He is the beginning and the ending of our faith. Paso e ta e kuminsadó i e terminadó e, e final di nos fe. Between your first day and eternity, Entre bo promé dia i eternidat, God says, I'm in the beginning Dios ta and at the end. ku bo na bo komienso i na bo final. It don't make sense to look beyond those places. E no ta make sense pa bo bai wak mas ayá di e lugánan. If you want God to help you with something, Si bo ke Dios yuda bo ku algu, you need to be looking at him. Bo mester ta poniendo bo bista riba dje. Nowhere else. I niun kaminda mas. He still does miracles. Ainda e ta hasi He milager. still transforms. Ainda e ta He still transformá. repairs the brokenhearted. Ainda e ta drecha e kurasonnan kibrá. Hallelujah. He still helps. Ainda e ta yuda. He still gives abundance of life. Ainda e ta duna um, abundansia di bida. He still restores. Ainda e ta restorá. He still gives peace. Ainda e ta duna pas. He still gives new, abundant, and eternal life. Ainda e ta duna un bida nobo den abundansia eterno. The Bible even says He has given us everything we need. Beibel ta bisa ku el a duna nos tur loke nos mester. To live a life that pleases Him. Pa bida, biba un bida ku ta I want agradá to please E. God. Ami ke biba ta I agradá E. don't I no longer want to please my my, my flesh. Ami no ke um, agradá mi karni mas. The passion of this world. E pashonnan di e mundu aki. The stuff. Kosnan. No. No. I was created by him. I want to live for him. That's A it. wòrdu kreá dor di That's dje. the right thing to do. I mi ke biba p'e. I esei ta e kos korekto pa hasi. So this morning it's up to you now. Dus awe mainta e ta eigenlijk den bo mannan awor aki. Maybe your your focus is somewhere else. You can fix it back on Jesus. Por ta bo enfoke por ta otro kaminda i bo por kue i dirigié bèk ariba Jesus. This is you pray this prayer with Si me. esaki ta bo ora e orashon aki ku mi. Say with me, Father God. Bisa ku mi, Tata Dios. Indeed. Di bèrdat. My focus has been elsewhere. Mi enfoke a bai otro kaminda. But today. Pero awe. It is my decision. E ta mi desishon. To look to you. Pa mira riba bo, Señor. For salvation. Pa mi salbashon. And I acknowledge. I mi ta rekonosé. That only you are eh, you are God. Ku ta solamente abo ta Dios. And there is none like you. I no tin ningun manera bo. I am not offended. Mi no ta ofendí. By that command. Dor di e mandamentu aki. I respect you. Mi ta respetá bo. I accept you. Mi ta akseptá As the bo. one and only living God. Komo e úniko Dios bibu. That's why today. Ta p'esei awe. I am making Jesus. Mi ta hasi Jesucristo. The King of kings of my heart. E Rei di reinan di The mi Lord of kurason. lords of my heart. E Señor di señornan di mi kurason. I dethrone myself. Mi ta destroná mi mes. I dethrone my own philosophies. Mi ta destroná mi propio filosofianan. Yes, even my own plans. Sí, hasta mi propio plannan di bida. And I'm going to love you first. I mi ta bai stima abo promé, Señor Jesus. Your kingdom first. Bo reino promé. And its righteousness in my life. I su hustisia den mi bida. So that the rest can be added unto Pa me. ku asina e, e resto por wòrdu añadí pa mi. Lord, I'm going to be very bold. Señor, mi ta bai ta hopi franko ku bo. What does not bless me, take it away from me. Loke no ta bendishoná mi, rank'é fo'i mi bida. What you think will bless me. Loke abo ta kere ku lo bendishoná I'm mi. giving you all authority. Mi ta duna bo tur outoridat. To lead me in that way. Pa guia mi den e kamindanan ei. Jesus, here is my life. Jesus, ata mi bida akinan. Forgive me of my sins. Pordoná mi mi pikánan. And I surrender it all to I you. mi ta entregá tur kos na bo un bia mas. This is my life. Esaki ta mi And bida. from today on, I di awe padilanti. it belongs to you E ta alone. di bo so. E ta pertenesé na abo so. In Jesus' mighty name. Den e nòmber poderoso di Jesus. And Lord, Hebrews 12 verse 1. I Señor, Hebreonan 12, 1. This is for all of us. Esaki ta pa tur, nos The tur, rest nos of us tur. that are in Christ. Nos tur ku ta den Cristo. It says there in the middle somewhere, E ta, let us e ta strip bisa off einan. every weight that slows us down. And it's talking about sin that Ande- so easily trips us up. And let us run with endurance the race God has set before us. E tempu ei Hesus tabata pasando dor di kunukunan di mainshi riba dia di Sabat, su, no, eta? E su, su No, disipelnan, no. sí, 12, un. Tin un pida mas? E no ta meskos, mester bai vertale. No, e no ta bon. E nan, Tin un pida mas, um, Isabella? Anyway, just na mi Laga nos traduci. kita, e ta bisa Aki nan e ta einan. bisa, esnan ku ta den Cristo, aki bou na ingles, wak kiko e ta bisa. Pa nos keda ku nos bista riba Hesus, ya? Dikon? Pa e motibu aki. Kita tur peso ku ta hasi bo slow den bida, i e ta papia akinan di piká. Piká ku ta pone bo trompiká. I laga nos kore e kareda kristian aki ku perseveransia. Bo sa ta aki? Amen, Esei ta amen. pa nos. Ta pa mi, esei ta pa bo. That's for us, for me and for you. Right? Anto einan e ta bisa bo den versíkulo 2. And there is where he tells you in verse 2, Pone bo bista riba Jesus. Put your eyes on Jesus. It's like it's talking to everybody. E ta papiando ku tur hende. Those that need to come to Christ. Tur esnan ku tin ku bin na Cristo. And those who are in Christ. I esnan den Cristo. And they're probably struggling. I ku ta luchando tambe. He's refreshing us. E ta refrescando He nos. says, watch out for sin. E ta bisa nos tene kuidou ku piká. It easily causes you to trip. Fásilmente ta hasi bo trompiká. Don't fall for it. No kai p'e. And how do you do that? Anto kon bo ta hasi esaki? By running this Christian race with endurance. Dor di kore e kareda kristian ku perduransia, ku, ku perseveransia. Perseveransia. And verse 2 says how you do it. Anto versíkulo 2 ta bisa kon bo ta hasié. Fixing your eyes Poniendo bo on bista Jesus. ariba Señor Jesucristo. Amen. Antes mi tabata baha mi bista n'e sayanan, pero no mas. Before I used to look at the skirts, but no longer, no and no more. Hisa bo kara, mucha hòmber. Lanta bo kara ariba. Put Mi no up your krea bo face. pa bo ta un mujeriego. I didn't create you to be a womanizer. Stop di desperdisiá bo bida den piká. Stop throwing your life away in that sin. Awenochi e vershon di e mesun predikashi ku na papiamentu krioyo di Kòrsou, ban e parti banda bou. Si bo ta interesá. Tonight you will get it, but in the style of Curaçao, the, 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 the below part of Curaçao. No mas. In papiamento, no more, Fix no your longer. eyes up Pone bo bista riba unto Jesus. Jesucristo. It's almost 30 years free from being a womanizer, and I'm happy. Mas di, I am happy. Mas di 30, Very happy. Mas di 30 aña sin di ta un mujeriego Yes. i mi ta hopi felis. And my eyes are on my wife alone. I mi bistanan ta riba mi kasá so, better be. The only skirt. E úniko, e úniko saya. That's it. That's it. Esei ta. And that pleases me. That blesses me. Esei ta That satisfies agradá mi, me. esei ta bendishoná mi, esei ta satisfasé mi. Are we perfect? We are not perfect at Nos all. ta No. perfekto? No, nos no ta perfekto. The last place to look for perfection is here. E último lugá pa bo buska perfekshon ta akinan. But we do love God. Pero nos ta stima Dios. That is perfect. Esei ta perfekto. Amen. Amèn. Father, I bless your people this morning. Tata, mi ta bendishoná bo pueblo awe mainta. Anoint them with endurance. Ungi nan ku perseveransia. To run their Christian faith. Pa kore e kareda kristian. Without fumbling and stumbling on sin. Sin trompiká ni kai den piká. In the name of Jesus. Den nòmber di Jesus. Father, open the eyes. Tata, habri nan wowonan. By the anointing. Dor di unshon. By the leading of your spirit. Dor di guiamentu di By the bo spiritu. conviction of your spirit. Dor di konvikshon di bo spiritu. And let them look for abundant life. I laga nan buska bida New abundante. life. Bida Eternal nobo, life. Bida eterno. In Christ Jesus. Den Cristo Jesus. Help them to lift up their eyes. Yuda nan pa nan por halsa nan bista riba And bo. let them focus it on Him. I laga nan enfoká riba Jesus. In the name of Jesus. Den nòmber di Jesus. Thank you, Lord, for this week. Danki, Señor, pa e siman That we will prepare our hearts Ku nos lo for prepará what nos you're going kurason to do pa loke bo ta bai between hasi. Wednesday and Sunday. Entre djárason i djadumingu. In the name of Den Jesus. nòmber di Jesus. Thank you again, Lord. Danki un bia mas, Amen and Señor. amen. Amèn i amèn. May you be blessed. Ku bo lo ta bendishoná. And we will see each other tonight. I nos lo wak otro anochi. Hallelujah. Hallelujah. God bless.